يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. Кетген дерсде бу китапны ал джанында вступлениясын бошагъан эдик, Аллах айтса. Бюгюн Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны тыш джаны, бети, чырайы, тюрсюню, сыфаты къалай болгъанны юсюнден, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабалары сыфатлагъанына кёре аны, Аллах айтса, сыфатлайыкъ. اعلم علمنا الله تعالى وإياك. Бил, дейди, Аллах сеннге да, меннге да билдирсин, дейди. أن الله تعالى خلق سيدنا محمدا في أجمل صورة بشرية. Аллаху Тагъала, дейди, патчахыбыз Файгъамбарны, Мухаммад алейхиссалату уассаламны эм ариу сыфатда джаратхан, дейди. وأكمل خلقة آدمية. Адам сыфатда, дейди, андан толу адам болмагъан, дейди. فهو صلى الله عليه وسلم مجمع المحاسن المبدعات. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, не ашхылыкъ бар эсе да, адам сыфатда барысы да бир адамгъа джыйылгъан бирисиди, дейди. والفضائل الكمالات الخلقية والخلقية. Кеси да, дейди, толу тыш чырайы да ариу болгъан, дейди, эм да халиси да толу халиси болгъан, дейди. وقد أجمع كلمة الذين رأوه ووصفوه على أنه صلى الله عليه وسلم لم ير له مثيل سابق ولا نظير لاحق. Аны сыфатлагъан адамланы сёзлерине барысына тынгыласанг, дейди, барысы да бир магъанагъа келеди. Анга ушаш бир адам да кёрюнмеген, дейди, анга тенг киши да болмагъан, деб алай айтады, дейди, адамлада, адам сыфатлада. Анга тенг бири да болмагъан, дейди. وقال براء بن عازب رضي الله عنه, Барра ибн Азиб айтады, сахабады ол, Аллахны разылыгъы анга болсун. كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, эм ариу тюрсюню болгъан адам эди, дейди. وأحسنهم خلقا. Эм ариу халиси болгъан да адам эди, дейди. ليس بطويل البائن ولا بالقصير. Узун болуб, узун да тюл эди, дейди. Къысха болуб, алаша да тюл эди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. متفق عليه. Бу хадисни барысы да сахихге санайла, дейди, хадисчиле. وعنه رضي الله عنه أنه قال, биягъы Барра ибн Азибден башха хадис келеди, дейди. كان النبي صلى الله عليه وسلم مربوعا. Марбуъ дегени орта сюеклиге айтылады. Орта сюекли бир адам эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. بعيدا ما بين المنكبين. Эки инбашы, дейди, кенг эди, дейди. Кенг инбашлы адам эди, дейди. له شعر يبلغ شحمة أذنيه. Аны чачы, дейди, къулакъларыны къыйырына келе эди, дейди, чачыны узунлугъу. رأيته في حلة حمراء لم أر شيئا قط أحسن منه صلى الله عليه وسلم. Бир кере, дейди, юсюне къызыл кийим кийиб тургъанын кёргенем, дейди. Андан ариу зат мен ол кюннге дери, ол кюнден сора кёрмегенме, деб алай айтады. وعن أمير المؤمنين علي رضي الله عنه أنه قال, муъминлени амирлери Али айтады, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, ليس بالقصير, къысха адам тюл эди, дейди, ولا بالطويل, узун да тюл эди, дейди. ضخم الرأس, башы, дейди, уллу башлы эди, дейди. Айтыргъа, алай гитче башлы адамчыкъ тюл эди, дейди, орта, тюз ишленнген. شثن الكفين والقدمين. Къоллары да, дейди, аякълары да зыбыр эди, дейди, саллаллаху алейхи ва салламны. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай джумушакъ къоллу, джумушакъ аякълы адам болмагъан, дейди. مشربا وجهه بحمرة. Бетинде, дейди, къызыл къан уруб эди, дейди. Былай бетинде къызыл къан урулуб, былай адамны бети, сау адам, саулукълу адам, нюрлю адамны бетинде былай къызыл немеси болгъан этеди, дейди. طويل مسربة إذا مشى. طويل مسربة дегени, айтыргъа, ёшюнде тюклери, дейди, былай ёсгени былай бир-бирине къошулуб, ёшюнден киндигине дери баргъаннга, анга طويل مسربة дейле. Узунуна баргъан, айтыргъа, бёлюнюб-бёлюнюб ёсмеген, бирден ёсген, дейди. إذا مشى تكفأ كأنما يقلع من صخر، لم أر قبله ولا بعده مثله». Джюрюген сагъатда, дейди, аягъын кескин салыб алай джюрюй эди джерде. Аныча, дейди, былай таш къобуб баргъанча, дейди, джерден алай. Айта, аякъларында кескин сюеле эди, дейди. Не ары аууб, не бери аууб, не асхаб, не абыныб, алай джюрюген халиси джокъ эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Джюрюсе, аягъын кескин сала эди, дейди, джерге. Сора атлаб баргъан сагъатда джерден таш къобуб баргъанча алай джюрюй эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «لم أر قبله ولا بعده مثله». Анга ушаш адам, дейди, не анга дери кёрмегенме, дейди, не андан сора да кёрмегенме, Аллахны саламы анга болсун, деб Али радияллаху анху алай айтады. Бу хадис имам Ахмаддан келеди. Хадис сахихди. Аны бла былайда бу сыфатлада тохтайыкъ, Аллах айтса, эндиги дерсде эндиги сыфатларыны юсюнден сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول